Tere! Minu nimi on Viktor Koski. Aparaat. Siin on ketas. Siin on tähed ja pildid. Mida need tähendavad? Vaatame. Kas sellega pildistatakse kandilisi rohelisi asju? Ja sellega nägusid külje peal. Ja sellega lilli. Ja sellega jooksjaid. Mis numbrid on need? Kas see on objektiivi pikkus? Laius. Läbimõõt. Miks olen ma udune? Ja tera. Miks olen ma selline? Miks selline? Miks selline? Mis te arvate? Kas selline portree? Või hoopis selline portree? Ja mis see veel on? Fotograafias on ime lihtne, kui sa tunned oma fotoaparaati ja oma baasteadmisi fotograafias. Selleks tule külastama ja loengut. Foto, see on ime lihtne.